Dreadlocks in the room. Bloodclaat lie, mi a tell yuh, pussyhole, a still a yah. A come to bumbo rasclaat. Cheap like a fuckery. The one of my gun in my full iron. Yuh know what is a AK, bossy boy? Who nah no gun? Di bumboclaat AK weh up deh, my gun dat. Him mama chat too much, man. Dat mi a tell yuh, mama chat too much. Yuh know what, yuh know what? We are, we are. Oh, yeah. Chat, chat. You know what, Dreadlocks in the room. Haile King Selassie, Jah Rastafari, Ethiopia, our home, you know? Oh, yeah, bro. Oh, yeah, bro. We go down this year. We will share. Few inches later. A nuh bloodclaat lie mi a tell yuh, pussyhole, a still a yah. A come to bumbo rasclaat. A promise to travel and di pussyhole, mi a dem bloodclaat round yah. Any vehicle, walk with 20 gun, mi a kill unu, shoot up a vehicle and check dem out. No likkle cheap Glock cyaan ramp wid mi. Cheap like a fuckery. The one of my gun in my full iron. Yuh know what is a AK, bossy boy? AK flick. And tear up yuh bloodclaat BMW and tear up yuh ass and bossy boy. Tell di suck cocky police dem seh when dem come fi mi pussy, bring soldier when dem cyaan manage mi. When dem likkle 16 light. Yes, if dem come fi mi, what dem a do? Mi disappear, none a unu see mi too. Who nah no gun? Di bumboclaat AK weh up deh, my gun dat. Di AK weh unu bloodclaat see up deh so inna di yard deh, a my gun dat. Who have it? A my gun dat. A my gun dat. Oi. Mi one batty blogger weh a talk bout mi a mi most wanted from Clarendon. Pussy, mi a di most wanted long time. But get this bloodclaat straight. Ask every chopper down deh. None a dem a rich like mi. Mi a millionaire from 7 year ago. And mi even come wid batty man father money. And mi know my father supposed to super rich like mi. Mi weh yuh see yah, worth over $1.5 million US. Ask batty man Speeder Gun and him friend dem. American boy, man. Pussy dem. Nah, man. A dat mi waan dem bloodclaat do. Come siddung pon mi money, boy, yah. And thief mi nuh catch some bloodclaat man, boy, yah, and show dem who deh yah. Oliver see mi. A suck unu mother, man. Mi a play wid yuh, likkle boy. Who a batty boy? Kevin, wah gwaan? Suck unu mumma up deh so, man. Pussy unu.